pwede siya sa younger tissues and Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa Bicolnet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maling iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office
EAS3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pasana, dapat nang maaraman, dapat nang gadantabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing tigkakampihan paduman sa progresibong kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon. Estasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at para mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan. Maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo, Riparo, Pinagsaro-sarong programa, Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtataon ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, Asin Riparong balansyado, pag-iriba, ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana, Manny Moksaya, sa serbisyo Asin Riparo. Tigdisa na sa Bicolnet TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide.
si Mr. Hulbutana Manimok Seya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Reparo. Serbisyo Asin Reparo. Hindi man ako gwapo. Nata si Sayba na nagsabi sa imong gwapo ka. Diferensya ang mata mo. Oy, mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia. Maray na aga probinsya ni Nalbay. Siyudad ni Tabaco, Legazpi and Ligawa. San man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world. Good morning! Magandang umaga po. Kay BM, kay Wad Maven, kay Siren yon, kay Met Edwin Sistina, kay Sadit Sana Pero Malanit, kay Madam Aileen, kay Ma'am Cecil, Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyan pong aldaw kita ni Miyerkules na Wednesday. Petsa 21 kita ngunyan kang bulan na Agosto taon 2024. Ninoy Aquino Day. Pero tabi bako ngunyan tabi Wad Maven na holiday ha. May opisina, may eskwela. Ta ipinag-move so holiday sa Biyernes. Eyo, pero ngunyan tabi so Ninoy Aquino Day. Ang holiday sa Biyernes ta long weekend tabi Wad Maven. Nganing kung halimbawa may plano ka mag out of town, pasiring ka dyan sa natunawan, iiba mo si Topi, di apat na aldaw lamang ka mo. Apat na aldaw ka mo magbatad-batad sa init. Nganing mag-iritom si Topi. Si Topi. Oy, mga tugang, mga kabayan, sabayan po nindoan sa indong lingkod. 2 oras kita, 7 to 9. Ore-restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga mangyayari, mga nangyari. Siyempre sa satuyang palibot sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apuira po yan kan mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawa ni serbisyo sa laog kaining programa. Magandang aldaw tabi sa Malinaw. God bless da tabi, Sir Mox sa manamagkapi, sabi ni Wad Maven. Hindi ako nagpaparakapi tabi Wad Maven. Nakakakanser daya. Hindi akong hilig magkapi. Tubig sa nasako. Okay na.
Oy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan. Ninoy Aquino Day. Maligayang happy birthday. Yan, happy na birthday pa. Birthday ngunyan ni Congressman Jel Bungalon. What may ben? Kare birthday ngunyan ni Congressman Jill Bungalon. Ang satuyang pandiorag na congressman. Dyan po sa 1st District ang Albay. Happy birthday tabi kong. Happy birthday, happy na birthday pa. Siyempre tabi mga tugang duman man po sa may mga okasyon. Ano man pong klaseng okasyon yan. Dahil nang ganindo paglingawan ng sa kuyang perming tugon ha. Iringatan ta po ang satuyang mga sadiri. Wara man po kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan ng samuya pong pakikidumamay sa may mga kasakitan parahay na tabi ka mo. Parehas kan sa kuyang mother. O yan pa dyan sa kopi nagpaparahay-rahay pa. Parahay ka na nga ni. Sige tabi mga tugang, check-in po muna ang sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ini ang sa indo pong servidor asin taga-Riparo. Live na live mga tugang sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang station manager si Maestro Neil Adtuon. Kasabay tabi dyan ng bilog na tropa. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maraysa na kamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibos sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax, and syempre mga tugang, bawal tabi ang kidit sa mga panahon pong ini. Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Oy, good morning po kay Ma'am Tess Iyaro. Pa-shoutout databi digdi sa Barangay Tambo, Ligao City. Oy, good morning po sa mga taga Barangay Tambo, Ligao City. May bago ka mo dyan na tinampuan na inaugurarar, pinag-blessingan kanakaaging simana. Sa Spursus po yan kan sa indong may guson. Asin payabaon indong congressman dyan sa 3rd District. Si Congressman Didi Cabredo. Payabaon. Payaba kan mga taga 3rd Distrito. Si Congressman Didi Cabredo. Arog kaya no. Ma'am Ninya Yao. Good morning. Oy, hagad tabi ako kipasensya ha, kasud day kita nagkasarabayan. Pasensya tabi so mga nagparaharalat. Igwa kita tabi mga tugang ki importanteng piglulunadan. Bakong piglalakaw. Siyempre naglunad kita ta mapagal. Pasensya tabi mo na kamuhata, igwa kita ki kasiributan baga. Kaipuan taman mo na nariparuhon so sa tuyang magurang. Yaon na naman tabi sa ospital. Arog talaga kaya ng buhay. Yo, kaya pasensya tabi sa mga nagharalat kang programa ta balik na po kita ngunya. Ay mga pigasikaso tabi kita pading Nico. Pading Nico, good morning. Susatuyang mother, yaon dyan sa Kopi Hospital. Nagbisita naman sa iyang barkadang doktor. Kay Dr. Clyde tapos kay Dr. Joe. Tapos siyempre yaon man dyan si Tita Berses.
Gari na na-miss naman kan sa kuyang mother sa ospital. Kaya nagbisita naman daw. Oy, kay Junjun Talangan, good morning sa mga taga-Tiwe. Musta tabi so mga taga-Tiwe, Coron Festival. Magayunon tabaga tabi digdi ang bagong tinampo, sabi ni Ma'am Tess Iyaro. Padabaon ka mo dyan ni Congressman Didi Cabredo, ano? Dyan sa Tercer Distrito. Grabe ang pagriparo sa Indo, ano? Ako, believe ako sa politikong iyan, sa Congressman Indo dyan sa 3rd District. Talagang titutukan niya, ano? Talagang iriparo niya ang sa iyang mga kababayan. Kaya doro-diretso tabi. Doro-diretso so tigpunan yan mga programa. Ang ganun yan. Nyaon permi si Congressman Didi Cabredo sa mga taga Tercer Distrito. Ayo. Kamusta tabi pading Nico? Ano pa di tapos na? Pwede na tabi pa di mo na magburo-bakasyon, mag-relax-relax lamang. Sigurado so sa imong utak medyo nagulpi. Nagulpi. Bakong iyo tabi tope. Good morning tabi. Iyo tabi salamat tunon. Pasensya na tabi ka mo pero pag arog kay ni balik na po kita sa programa. May importante yun sa nakitang piglalakaw siyempre. Ay piglulunad pala. Kay po ang taman mo na magreparo sa sadirita. Yeah. Oy, kay Papa Dan Rosales. Kumusta tabi? Day kay Sus Maria Josep. Ay nasupansita dyan sa relocation. Pa-shoutout na tabi dyan sa sumag-irina ni Papa Dan dyan sa relocation dyan sa San Vicente. So mga tropa ni Papa Dan, pigpaparahanap na tabi Papa Dan susay mo naman na pansit bato. Pansit bato mo. Sir Javier Bunsa, good morning. August 30 patabi ang graduation. Madali na pa de. Madali na tabi pa de. Pwede na ngayon mag one battle. Yun yan ang kumbaga tabi pading Nico. Igwa ka ki apod ka ini ki minimum. One battle sa nangaya. Ang sa kuyang minimum. Pag suminobra na sa one battle, unlimited na. No. Bakang iyo. Ading Nico. Kay Sir Ninyibres. Good morning man kay Idol Sir Ryan Llenaresas. Diyan po sa Police Regional Training Center. Kang Philippine National Police diyan sa Camp Ola. Maray man na dinagdaganan nindo adi Police Regional Training Center. O di dai na maapod kay ni, dai na masasala sa mga nagjajaran. Diyan niya kami sa RTC. Mapalunad sa tricycle, RTC ngayon kami. Dinara duman sa Rawis. Dinara sa Regional Trial Court. Bako ngayon duman niya sa may mga pulis. Pading Nico. Diyan sa Campola, yaon diyan so RTC, so Regional Training Center. O kundi igwa man na RTC, so Regional Trial Court. Dinara duman sa RTC, duman sa Rawis. Pag-abot duman, digdiki mga pulis. Duman tabi nga kita sa may mga pulis. No. Pangyari. Kaya dinagdaga na ngon yan, Police Regional Training Center na. Ma'am Princess Pecalmada, good morning. Gari ni si Ma'am Princess, gari mga police man ini.
Ano tabi, Ma'am Princess, dagos ka pa? Criminologist gari ni si Ma'am Princess. Gari ho yan so tagapagtaram kang Police Regional Training Center si Sir Ryan. Gari na naman ngunyang kikuta para sa mga patrolman, patrolwoman. Apply na ka mo. Maray baga ang sweldo kang pulis. Apply na tabi ka mo. Bakong iyo tabi si Ryan Linaresas. Yan sa kuyang idol, talagang pandiurat. Si Pading Nico, magradwar na. Si Ryan, pagluwas kay ni magigina ining batcom. O sana ma-assign ini dyan sa Ariscom. Si Pading Nico Basas, di patapos na so GSC niya. Dali na ni maging batcom. So pagluwas kay ni baka lamang malagalaw naman inidigdi sa Bicol. Ma-one battle lamang kami. Ma-one battle kami. Hanggang sa na one battle, pag suminubra na sa one battle, unlimited na. Anda. Ano po ang sa tuyang mga reparo ngunya na Miyerkules? Ano ang mainit ngunya na pigi-urulayan? So, mayor kang Banban, Tarlac? Oy, Pading Nico, nakaabot ka na dyan sa Bamban, dyan sa Tarlac. Arani bagayan dyan sa Camp O'Donnell. Arani kang nag-schooling kita. Arani bagaan dyan. Dinara ako dyan kang classmate ko sa Bamban. Portiyong palang dyan tabi, Pading Nico, sa Bamban. Dyan sa Tarlac. Pagkabanggi dyan, porti. Inda ko sa nata. Sigurado, naabot mo naman ini. Ini ba ako dyan kan sa kuyang classmate ka ito dyan sa DMC? Dyan kami sa Bamban. Sabi ko na, aram ini ni Pading Nico. Kaya ini so, sabi kang sa Tagalog tabi Pading Nico, wala nang paligoy-ligoy pa. Diretso na. Tinara ako dyan sa Bamban. Yugo-yugon mo yan, Pading Nico. Wala nang paligoy-ligoy pa. Direct to the point. Ay, pangyari ako, digdig. Ay, nailing mo na ang si Ryan. Pag mag-schooling katabi si Ryan naman sa Tradok, pasyaran mo ang Bamban. Si Mayor Alice Guo, mga tugang, wala na da sa Pilipinas. Napaunaw! Iyang ngunyan tabi mga tugang ang pigiristoryahan. Paano nakaluwas kang Pilipinas? So Mayor kang Bamban. Mainito ng issue sa iya. Paano nakaluwas? Kaya sabi kan sa tuyang presidente si Presidente Bongbong Marcos Jr., mananagot sa batas ang sisayman na tuminabang kay Mayor Go sa pagpaluwas kay ni sa Pilipinas. Huwag mo yan. Gwardyado na. Nakaluwas pa sa Pinas. No. Sabi kang barkada ko, only in the Philippines. Igwa man girare kipansit bato duman. Tinuro ko na sa aki ko pagluto. Sabi ni Papa Dan, igwa man girare palang kipansit bato dyan sa San Vicente relocation site. Ege.
Ya gonindo yan na mainit na pigiristoryahan ngunyan. So Mayor Kambamban na lumaki sa farm. Nagtrabaho sa farm. Naging milyonarya sa farm. Kaya gusto ko naman tabi pa ding Nico duman sa farm. Pangyari. O ni pa saro pang pagiristoryahan tangon yan. Dakul na naman kay Nan Maria kani ano. Tamay nagluluwa sa social media tabi Manong Junjun Talangan na pag nag-edad ka na kisisinta anyos, yun na bagay supig pa para restoryahan ta. So mga natitema ta na kan mga nakaagi pa di sa programa ta. Pag 60 years old ka na, automatic ka na igwaki pigapod na social pension. Maski na anong estado kang buhay mo. Pero hilinga, ibaga so ibang mga senior citizen ka sa bahay ka intra. Yung niya naman ang mainit. So 60 years old da tabi social pension da automatic da igwa. Sulula ko 92 wara lama. No. Ay pangyayari talaga Ma'am Carmela sa Pilipinas kung mahala di. Matindi talaga kita digdi sa Pilipinas kung mahal. Napapauno kita. Pag sinabing senior citizen, gabos tabi na senior citizen. Magpun 60 anyos hanggang buhay ka pa, senior citizen ka. Kaya lang tabi mga tugang sumay mga social pension baga pili man sana. Data masabutan pero maliwanagon sa pigsasabi duman na dapat pag senior citizen ka igwa ka naman kipigapod na social pension. Maski ngaya so dati maski ngaya igwa ka ki GSIS, SSS o kung ano pa man igwa ka man dapat. Paano tayan ta naka-star kita mga tugang sa Pilipinas? No. Gusto nindo maibang buhay nindo, humali ka mo sa Pilipinas. Digdi man sana sa Pilipinas. No. Ang hapot ngunyan, totoo daw ini. No rin tabi ini maitatao kung totoo man ang magkakatirigbak naman kayo ni mga senior citizen takipasuruwa. Bata bagan mga senior citizen pag sinabihan mo kay arog kayo ni may benepisyo ka mo nagdederibati man iya. Ang problema kakadibati ninda nagka-high blood nagkatirigbak lama. No. Ika kan matigbak. Dapat nga igwana ako. Malaya. Ay pangyari. Oy, Ninoy Aquino dingon yan, dyan sa siyudad kang Tabaco, papanginutan kisarong banal na misa. Ang pag-komemorar kang Ninoy Aquino dingon yan alda. Sa indatabing mga lugar, kumusta man ang pag-komemorar nindo kay Ninoy Aquino? Bayan na nga yata, bako man halidingon niya sa Biyernes pa baga. No. Parehas ini nga kang pigsasabi nga Labor Day, Mayo 1, ilipat mo nga sa Biyernes. No. Ngata nga sa Pasko, kay puan ilipat mo sa Biyernes. Halimbawa tabi pa ding Nico, Junjun, Manong Junjun, kung ang birthday mo, ngunya na bulan, ngunya na aldaw, 21. Tapos, dahil imove ko ngayon sa birthday ko sa Biyernes. Ngata kang pigmundag ka, nagtaram so ina mo na, dahil taka ngaya mo na ngayon ipamundag, ta imove ta ka sa Biyernes nga ning pag Sabado Domingo holiday.
Sige daw. Ay, pangyari, adi. Dakol naman kay ni tabi mga tugang. Ha, yan ni pigsasabi ko sa Indo. Alaton tatabi naman kay ni ang pigsasabing implementing rules and regulation. Ano? Baka tabi si Ringulo naman nido sa mga yaon dyan na opisyal sa indong lugar. Na ang sabi baga ngaya sa mga senior citizen, gabos, dahil kipipilion. Pag senior citizen ka na, igwa ka kay social pension. Dahil naman tabi kita makakidithan. Baka magkurulog ang butan naman kayo ni dagitan ta naman sa mga opisyal ta. Ay, inay! Sige ha, ano pa sa tuya mga riparong nyan? August 30. Alato na tabi. Gari, nasa Manila da si BM Abi Cargullo. Nag-minsay sa kuya tabi bada mayor si Vice Mayor Abi. Sa Manila da sinda. Ay kamo palaan kamo. Gari, Domingo pa da mauli sinda. Tama. Ay, ngunya na si Mana. Agosto 30 pala. Ayaw, sige. Agosto 30 ang schedule ta. Ayaw. Tama man agad. Paguna kung ngunya na si Mana. Ayaw. Sige, ipasabot ta naman sa mga pagiriba. Sige, salamat tabi, Mayor. August 30. Abangan nindo. Ang kawat kang Albay Media. Diyan tabi sa Mayor's Cup Season 3 kang Malinaw Albay. Anda nakamot na mabha diyan ki 3 points. No. Agosto 30 daa ang schedule. Dapat ngunyan ko tan simana ko di igwag ki convention sa mga opisyal. Yeah? Sige, salamat tabi Mayor sa impormasyon. Ano pa ang mga riparo ta? Ngunya na si Mana, apwera ka ini kay Mayor. Mayor Kambamban. Salamat tabi Ronquillo Edward. Good morning kay Sir Javier. Kung ibaya na enot na kaso kang MPAX sa Pilipinas, sa MPAX o digi sa Pilipinas na-record kang Department of Health ngunya na taon. Ang Department of Health mga tugang may pagirumdom sa publiko. Aramon ta daw ini ano. Abaka capital of the Philippines mga tugang ikinaugma su pagdeklara sa tuyang nasyon na number 1 exporter nin abaka sa bilog na mundo. Ayos. Sige. Ayan tabi mga tugang ha, mga kabayan. An sa tuyang mga reriparohon ngunyan tabing aldaw nin Miyerkules. Wednesday na po kita pet sa 21. Ninoy Aquino Day, pero tabi may laog, may opisina, may klase. Yeah. Sir Charlie Sayes, good morning. Alas 7:35 na tabi mga tugang mga kabayan ang sa tuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan tamunan sa tuyang mga katuwang sa programa. Siyempre mga tugang yaon po dyan ang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Anapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sa na yan makuha. Along National Road sa pagitan niyan kan UST and Mariners o dyan iyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi kidorm, boarding house. O dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Ano? MBY Dormitory.
Diyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kay Madam Maylin, thank you. Ingat tabi, perme. Siyempre mga tugang, ang programang inidaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bonggao, kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Rener Bursican Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Ayaon man dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet kay Boss Bob. Diyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. At dyan tabi ka mo magtaya sa Lotto. Tako tabi sa wedding. May chance lamang kita maging milyonaryo. Kaita na ngaya kay Puan Papa magturo tumbling. Magkaigwa sa nakimilyones. Magtaya kita sa Lotto di pag tuminama, milyonaryo kita. Pag naging milyonaryo na kita, di nga una, si Javier. Dahil na kita makakamit-bid ki mga barkada ta. Pag naging milyonaryo ka si Javier, madakol ang barkada mo. Mararanian sa imo. Pero kung daing-dai ka na, lingaw ka na. Oy, pabati po sa sakuyang tiyuon dyan sa Tagaytoy na si Tia Lydia Sabaresa. Birthday niya tabi kasugma. Tiyaon palang tiyaon. Si Tia Lydia Sabaresa. Birthday niya kasugma. Happy na birthday pa. Sabi yan ni Sir Javier. Sige tabi mga tugang yan sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Alas 7:38 na sa tuyang Philippine Standard Time. Kanta mo na tabi, Chairman Jodeline Calyo ang linya kang pag-asa. Ramon tamunan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Chairman Jodeline Calyo, magdara ka na ki salbabida mo sa August 30. August 30 dang schedule kang Albay Media versus sa team ni Vice Mayor Abby Cargollo na 40 up. No. Masa na ngayang kayang kalabano nindaw. Suporti up. Kung bako ngaya suporti up ang kalaban nindo, mamaralukag ka mo dyan. Asiguroon mo na susalbabida mo. At asiguradong mabaha dyan ki 3 points. Yeah. Okay, sige. Mga tugang, konta mo ng linya kang Pag-asa. Pag-asa, good morning. Magandang umaga ng Miyerkules po sa inyong lahat at narito na ang ating weather update ngayong August 21, 2024. Sa ating latest satellite images, makikita natin na itong southwest monsoon o hanging habagat ay nakaka-apekto, partikular na lang dito sa may dulong bahagi na ating bansa. Halos wala na itong masyadong epekto pa sa ating kapuluan. Samantala, yung low pressure area na ating minonitor kahapon, ito ay nasa labas na ng Philippine Area of Responsibility. Hindi na rin ito makaka-apekto sa ating bansa at kahit hanggang ngayon po, malit pa rin tsansa na ito ay maging bagyo. So sa ngayon nga, easterlies o yung hangin na nagmumula sa karagatang Pasipiko mula sa silangan ang siyang pinaka nakaka-apekto, partikular na dito sa may area ng eastern Visayas, kasama din yung eastern Mindanao. So ngayong araw, inaasahan natin malaking bahagi ng ating kapuluan ay makakaranas ng generally fair weather. Mainit na tanghali pa rin ang mararanasan, lalong-lalo sa may area ng Luzon, habang malaki yung chance ng mga pag-ulan, pagkidlat, pagkulog sa hapon hanggang sa gabi. Dulot yan ng mga localized thunderstorms. Nakikita nga natin hanggang sa pagtatapos ng linggong ito, pagdang araw ng Biyernes, patuloy na mahina yung hanging habagat. Posible itong bumalik bandang weekend, bandang araw ng linggo, makaka-apekto naman sa may area ng Mindanao. So generally, hanggang sa pagtatapos ng linggong ito, para sa nalalapit na long weekend natin, fair weather sa malaking bahagi nating bansa, medyo maliit pa rin yung chance, wala tayong nakikitang maliit yung posibilidad na magkaroon tayo ng bagyo sa mga susunod na araw.
Dito nga sa Luzon, makikita natin na malaking bahagi ng Luzon ay makararanas ng mainit na tanghali habang malaking tsansa ng mga pag-ulan sa hapon hanggang sa gabi. Kaya mag-ingat pa rin po tayo at maging handa sa mga posibilidad ng mga localized thunderstorms. At dahil mainit na tanghali nga mararanasan natin yung agwat ng temperatura sa Lawag na sa 26 to 33 degrees Celsius, sa Tuguegarao 24 to 34 degrees Celsius, habang sa Baguio hanggang 25 degrees Celsius. Sa Kamaynilaan naman, yung agwat ng temperatura natin 25 to 33 degrees Celsius, sa Tagaytay naman 23 to 32 degrees Celsius, habang sa Legazpi nasa 27 to 33 degrees Celsius. At malaking bahagi din ng Palawan ay makararanas sa mga isolated rain showers and thunderstorms. Agwat ang temperatura sa Kalayaan Islands 26 to 32 degrees Celsius, habang sa Puerto Princesa hanggang 33 degrees Celsius. Mga isolated rain showers and thunderstorms din na mararanasan dito sa mga kababayan natin sa may area naman ng Visayas. Ang agwat ng temperatura sa Iloilo 25 to 33 degrees Celsius, sa Cebu hanggang 32 degrees Celsius, habang sa Tacloban 27 to 33 degrees Celsius. Malaking bahagi naman ng Mindanao ay makararanas ng mga pulupulong pag-ulan, pagkidlat, pagkulog sa hapon hanggang sa gabi, lalong-lalo na sa may eastern section ng Mindanao, yung Caraga at Davao region, posible po or malaking tsansa ng mga pag-ulan, dulot ng mga localized thunderstorms, at kung minsan, katamtaman hanggang sa kung minsan malalakas ang mga pag-ulan sa hapon hanggang sa gabi. Agwat ng temperatura sa Zamboanga, 24 to 33 degrees Celsius, sa Cagayan de Oro, 25 to 32 degrees Celsius, habang sa Davao, 25 to 33 degrees Celsius. At sa ngayon nga, wala pa rin tayong nakataas sa gale warning sa anumang bahagi ng ating bansa. At ibig sabihin nito, ligtas sa pumalaot ang mga sakyang pandagat, malilit ang mga bangka sa mga baybayin ng ating kapuluan. Samantala, ang araw natin nagsisikat, ganap na 5:43 na umaga at lulubog, ganap na 6:15 ng gabi. At sundan pa rin tayo sa ating iba't ibang social media platforms. Bagmat wala nga tayong bagyo, wala tayong low pressure area, posible pa rin yung mga localized thunderstorms. Ano na ho, sa hapon hanggang sa gabi, tumatagal ito ng mga 2 hanggang 3 oras. Kaya iba yung pag-ingat pa rin at laging tumutok sa Pag-asa sa ating iba't ibang mga social media platforms, sa X, Facebook, YouTube at sa ating website pag-asa.dosc.gov.ph para lagi tayo updated, lalong-lalo na sa mga thunderstorm advisories, rainfall information, mga flood advisories at mga heavy rainfall warnings. At live nagbibigay update mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako naman si Obet Badrina. Maghanda po tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Magandang umaga po. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Yahoo! Sanang namumutan kata, Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Isipon mo sana, permita kang namumutan. Si Javier, aldaw man no magbanggi. Oy, salamat tabi Pag-asa. Yan tabi mga tugang mga kabayan, Sir Weng Bilanghel, Sir Renz kay Sir Lawrence Mendoza. Good morning tabi sa Indo. Sabi kang Pag-asa, okay ang satuyang weekend. Marayang panahon. Ma'am Nilia Marcaida, good morning. Kay Ma'am Anita Aquino, marayda tabian sa tuyang panahon. Ngunyan na long weekend. Ano tabian sa tuyang plano, Sir Lawrence? Ano ang plano? Ako nag-alat sana ako ki maagdas ako. Problema ngayon sa imo, pigagda ka, bu mo man mag-iba. Malay nindo kung medyo mabakante ako, di maiba ako. Kalat sa na ngaya ako kimbitasyon. Bayan na ngaya. Ngimbitaran kaya, di kami nasipo. Oy, mga tugang, alas 7:45 na, kaskasunon sura sa di.
Pag kinurulayan ta so senior citizen digdi, ubos ang oras ta. Irak man kan sa tuyang mga lolo-lola. Matirigbak na lamang dahil pa nakaresibik ki social pension. No. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. 46 minutos tabi, lipas ang alas 7. So, may naipit kitang commercial. Commercial mo na kita bago kita mapuon. Sigurado. Sigurado ini si Javier. Pero ang edad mo na si Javier, senior citizen ka naman. Dahil daw, pig-anunsyer naman ninita, ma-eleksyon. Payabaon ko ngaya ka mong mga senior citizen. Padabaon ko ngaya ka mo. Iyo, talaga pag may eleksyon na matindi di. Pigpapangako kahit anong lalim ng dagat, sisisirin ko. Kahit gaano kataas na bundok, aakyatin ko. Ay, makwasa na ang boto nindo. Pag nasa pwesto na, tapos na ang boxing. Mag-commercial muna tabi kita pagbabalik ta, pag-irestoryahan tayo ning mainit naman na pig-restoryahan dyan sa social media. Aram mo, epektibo ng social media tabi, Sir Lawrence, adi. Alos, gabos baga may cellphone, pwera kan sa mga senior citizen na dahi pamantara tao. Dahi namantara tao. Maski nga ni mag-call and text, gari dahi natatao. Pero pag abot sa mga aki, dahil pangani nag-eskwela su aki, maurago namin naduridot kan cellphone. O di perming updated sa mga pangyayari dyan sa Facebook. O kaya lang, madidipisilan ka na rin kung si Saiso nagsasabi kitotoo. Takadaklan, nagluluwas sa social media ngunyan mga tugang, igwaki mga halong fake news. Ang problema, kung makuha mo sa fake news, sabay-sabay ka man. Ay, Diyos ko, nasa natabi kita. Sige, commercial tabi muna kita. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa katok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta.
Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 7:52 na tabi mga tugang mga kabayan ng Satuyang Philippine Standard Time. Ang oras pong yan, asin ang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit ha. Siya po ang manager kang MBY Dormitory. Madali sana yan makuha. Diyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Diyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghanap tabi ki dorm, boarding house, MBY Dormitory na tabi ka mo ha. Serigman, ang programa nga niya sinang oras na yan daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao, kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Riner Bursik ang Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila, kang Malina. Balik po ang sa indong lingkod, Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Miyerkules po kita ngunyan, petsa 21 kang Agosto taon 2024. Sundo tabi kita alas 9, mga tugang mga kabaya. Kaya ano pang pighalata tabi Sir Loren. Doro diretso na po kita. Sinrupan, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige tabi mga tugang, 6 minutos na sana bago mag-alas 8. Pag pinunan tayo ning manungod sa senior citizen, mabibitin kita. So, digti mo na kita sa pag-commemorar kang Ninoy Aquino Day. Yo, ngunyan tabi yan na petsa 21. Ngunyan na Miyerkules. O dyan sa siyudad kang Tabaco, may pigigibong niya na banal na misa, para po sa pag-commemorar kay Ninoy Aquino Day, Magwa po kay misa dyan sa St. John the Baptist Parish Church, ongoing ngunyan. Inda ko lang sa ibang mga lugar kung pig-commemorar man, piglipat baga, piglipat so holiday, imbis ngunyan ang holiday, ginibo na sa ng Biyernes. Nganing
Orah laba databi Ma'am Anita Aquino. Ang bakasyon kan mga Pinoy. Biyernes, Sabado, Domingo, pag Lunes, National Heroes Day pa. Di oralawig mananggad. Kaya may mga plano, may magbaranding-banding kang pamilya. Ang sabi baga kang pag-asa, maray tabi ang magiging kamugtakan kang panahon hanggang weekend. O dahil sinda kinasisirip na ano man na posibleng mabilog na raot nin panahon. Pero pagpaingat kita minsan may mga paminsan-minsan kitang biglaan sa ng pag-uran. Darayang kang habagat. Medyo maluyang ngunyan si Rabierso habagat tadi. Kaya lang, Sus Maria Josep tabi, grabe ang init. Mainiton manggiraray. Mating-mati tapo ang init kang panahon. Bata ngunyan, talagang mainit ang panahon mo, taylinga na. So mga barakalo, naralangkawon ang presyo. Dahil ka kan mag-init ang alimantak mo, na dahil kang pirak. Dipisilon ngunyan ang kwarta. Mangdisponer ka ngunyan, mangutang ka, halos nag-aaragrangay gabos ang dudulukan mo. Pag-arog na kaining mga bulan, lubugon ang kwarta. Maduman ka kay madimo, kay padimo, kay barkada mo, pautanga daw lamang ngaya ako dyan. Kudi, so ibang nagpapaurutang, gari habo na magpaurutang managad, grabe na ang hidap. Hiridap na. Hiridap na maski gani sa diri mong tawo, pag nag-utang sa imo kung may emergency, pinautang mo may emergency, marayon sa pakiuron, ang problema sa pagbabayad. Singilon mo, ikapaso kaiwal. Gari ka palugod sa may utang na bot, na ika na nga ni so nagpautang. Kaya iridap na ngunyan. Dawa sa diri mong tawo, barkadahonon mo, dahi na. Hiridap na ngunyan so nagpapaurutang. Tayo na nga niyan. Kadakla na nangyayari. Ako ngayon, nagtiwala ngayon ako, barkada ta ka, padihon ta ka kung ano ka pa man. Ni mas kasuratan, dahi kita. May tiwala ko sa imo. Ngunyan kang pagsisingil mo na, o inda ta dita ngay day lingaw-lingaw na. Dita ka ngayaman inutangan. Nailing mo na yan. Kaya iridap na ngunyan. Paano so mga maray mangkuta mag-utang tapos nagbabarayat? Nadamay. Nadamay tabi, sermon kalyiha, kanso mga daing kuro karigos man na mga parautang. Nagkairidap lugod. Paano kita kan sermon? Kita baga nag-uutang man pero nagbabayad kita. Hindi nadamay kita. Imbis pa utangon kita, dai na nadamay kita kang so ibang mga parautang na pag nakautang na, lingaw na ang kinaban. Lingaw na. Minsan idulak pa so iutangan. Iyo pa so imarites, iyo pa so ilibak-libak. Nakautang na iyan, nakaginhawa na. Nagastos na so inutang. Lilibak-libakon pa so inutang. Ay, nabuhay tayo ni Tabi Sermon Kalyiha. Maray na sana si Sermon tamaski senior citizen na ini. Dahil ini nag-asa duman sa mga social pension na iyan. Makulog lamang ang bot mo ngaya dyan. Magpasinala atakihong ka dyan sa kulog kibot mo. Kan mga social pension mo ngaya. Okay lang, basta ngaya buhay. Yan ang importantihon. So, buhay kita. Kundi, sermon, pag-arog baga kayo ni na igwa kita kikapamilya na yaon sa ospital, pati kita paralisado man. Organikan, kasud, maday ko nakapagprograma ta, may pig-asikaso ako, taso, ina ko yaon sa ospital. Na-miss naman so mga yaon dyan sa Kupi Hospital, kaya nagpa-share naman so ina ko. Pigsalinan kidugo.
Yan ang problema pag may mga igwa kita kina-hospital. Okay, pagpasalamatan sa satuyang kagurang na ang satuyang mga kapamilya. Daiki namamati, okay lang. Dahil bali nagtitios-tios. Dahil bali nagkukulang-kulang kita sa pagkaon. Dahil bali nagtitios. Ang importante, dahil kita maghilang. Tapag naghilang kita Sir Mon Kaliha, idol, sus ko. So inanap-hanapan mong pirambulan, ubos yan sa pirang aldaw sana. So inanap-hanapan mong pirambulan, babanatan ka sa sararuan na ralaogan sa ospital, rimati na. Yogan mo yan. Arugyan kaya. Kita baga, pagkapamilya ta, gusto ta pa man na sugpunan ta ang buhay. Ako nga buta na sugpunan ki buhay, dahil ta na daraw sa ospital. Tuo, kunta na nga yan. Bako kita arog kaya na di. Normal yan. Kay puan tanggapin ta, kay puan ta ngayon tanggapon iyan, gabos ta, arog kayan talaga ang buhay. Iyo. Arog talaga kayan, kundi kay puhantang magpakatatag kita. Kay puhanta, kundi yun na nga niyan. So iba talaga, bihira ka na ngunyang sermon ngayon na madulok ngaya ko sa imo, tapos ngaya mautang ka. Maski barkada ta ka, maski tugang ta ka pa, dahil na kinagtitiwala. Nagrabe na ang pagkahidap. Igwa ngunyang kinagpapautang, may collateral. Pag dahil mo ngayon ininabayadan, guguyudon mo kung ano ang sa imong collateral. Pero sa mga pakihuron ngayon na ibalik ngayon sa katapusan, sus Maria Josep. Ay inda. Katapusan niya kang mundo. Hiridap na. Hiridap na. Paano taso nadadamay na iba. Bata sa kuya tabi sermon, dahil magkinagtutubod na dahil akong pirak. Pagmara niya ako sa barkada ko, natubod-tubod niya sa imo. Ang paguna sa kuya, may pirak ako, mapirak ako, tapos mayaman ako. Dahil nga niya ako nakasabay sa mga, tupad-tupad na yan. Pati suakap, gabos na. Gabos na gari naman sa barangay, may naka-intra. Ako na Dahil may naturubod sa kuya na di akong pirak. Yan ang problema. Tayam, tubod-tubod niya kanda. Igwa yan. Sus Maria Josep. Maaraman sa naninda di tabi mamlis man lapas kapo sa balon. Maski si mamlis, dahil man na nagtutubod. si Sermon na lalo na si Sermon na kalya. Tubod-tubod niya kay Ramon. Mapirak ngayon. No. Yan nga ang problema, Sermon. Sa paguna sa naninda yan, na mapirak kita. Pero sa totoo, dahil may laog ang pulsata. Yan ang problema. Tadi, si Sedo sa tuyan matubod. Ay inda. Mga nasaro daw kay ni Maray, kay ni magurampangan naman kita. Relax lamang naman kita, Sir Mo. Ang importante ngunyan talaga, enjoy mo ang buhay mo. Ako nga ni, sabi ko, total, naka-golden boy naman kita. I-enjoy mo ang buhay mo. Dahil ka na magpara-stress kan sa diri mo. Mag-ugma ka na ta, ilinga. Igwa na sa mabibigla ka na sana pag sunod na aldaw, naaraman mo, huto na maaram na sa ibabaw kang kinaban. Mga rakiunon pa pati. Kaya, sermon, sabi sa kuya kang barkada ko, mag-enjoy na sana kita. Anong tapaman ng pirak? Kung halimbawa, magpaparadisidir pa kita, dahil taman ang madara.
Kundi, paano kayo ni Tabi Sermon kung halimbawa mawara naman kita sa ibabaw kang kinaban? Si Sayan maasikaso sa to. Si Sayan maasikaso sa to. Oh, bakong problema kang babayaan ta, sugagastuso. Bakong problema ta, girara. Ay, Diyos ko na sana. Ay, hinda. Paano nga kayo ni pag nawara na kita? Si Sayan maasikaso. Yuman ang gadadi. Marilaman kung mga makapanugon-tugon ka na. O pag nawara ako, dumuman ka kiarog ka ini. Ito ang in charge sa apod ka ini. Sa lamay. May in charge sa supas, sa kape. Nga rin tayong problema sa pamilya mo. Kung mawara ka, problema pa kang pamilya mo. Iyo adi. Ay hinda Tabi Sermon. Dahil kaya ninda aram ang sikreto kang buhay. Iyo bagay pag abang buhay kita kakambalta na yan na problema. You know? Takunday nakitang problema, abnormal na ang buhay ta kaya. You know? Si Sayman natawan da yung problema. Maski yung mga mayaman na yan, may problema yan. You know? May maray na aga Tabi Idol Mox, pa-shoutout da Tabi sa Liko, warang pagbabago sa pagmamahal sa mga taga-Albayano. Si Say daw ang leader ang makapabago da Tabi kang kaisipan kang Aliko. Sabi ni Laputa Sistina. Ay, nabaga. Iyo, baga ang hadi digdi sa albay ang Aliko. Bata pag nagreklamo ka, iyo ngayayan so kininso mo, paano tayan? Di yun bayadan mo. Ayun na. Uy, alas 8 na Tabi mga tugang, ma-break mo na kita. Pag balik ta, pag-urulayan ta ining manungod sa senior citizen. Iyo. Taba ka Tabi, magdurulak sa mga senior citizen kay ni. Kasi may nagluluwas sa social media ngunya na nagsasabi na gabos na senior citizen magsabi do mag-indigent man kung sisay pa man iyan dapat ngaya kasabay gabos kasali lahat sa social pension. Magdurula ka mo dyan ha. Sa pagbabalik po yan kan sa tuyang programa. Sarabay po muna kita sa Orasyo Imperata. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan, asin nautob ang sa imong kabutan, natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring,
sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumtakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Manimokseya sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV.
Asin Reparo, Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Alas 8:16. Alas 8:16 na tabi mga tugang sa tuyang Philippine Standard Time. Ang oras pong yan asin ang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali unsa na yan makuha along National Road sa pagitan na yan kang UST and Mariners. O dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghanap tabi kidorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Ha? Safe na safe po kamo dyan. Mahiling ka. Siring man ang programang ini daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ongbongao kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Riner Bursican Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Capos Bilo Lotto Outlet, dyan yan sa Tinapi Poblacion Malinaw Albay. Yeah, hey Boss Bob. Thank you. Mga tugang, mga kabayan, balik po ang sa indong lingkod. Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Nganyang pongal daw kita ni na Miyerkules sa Petsa 21 na kang bulan na Agosto taon 2024. Ninoy Aquino Day. Pero may trabaho tabi ha, may klase. May gusto. Sundo po kita mga tugang, mga kabayan alas 9. Karani kauya. Kaya no papigalata, doro-diretso na tabi kita. Serbisyo Asin Reparo, Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ang namatea. May gusto ka sa kuya. Sige tabi mga tugang ha, alas 8:17 na. Digdi na kita sa pagurulayan tamanungod din sa senior citizen. You know? So bago kayan, ipadangog tamo na so pigsasabi naman sa kongreso sa naging sesyon, ipadangog tamo na ninganing madangog kan sa tuyong mga kababayan, lalo na sa mga day sa uday ki social media, madangog nindo yaw. Sige ha, dangogon ta daw sa social pension basta edad 60, may SSS pension man o wala, may GSIS pension man o wala, kasama na po. Ano? Ulitin ta daw ngayon. Indigent man o hindi. Indigent. May existing pension o wala. Lahat ng senior citizens meron ng pension. Uulitin ko po, ibig sabihin, matik na ang pagiging kasapi sa social pension. Basta edad 60. May SSS pension man o wala, may GSIS pension man o wala, kasama na po. Indigent man. Indigent man. Matik na. Otro. Indigent man o hindi, may existing pension o wala, lahat ng senior citizens meron ng pension. Uulitin ko po, ibig sabihin, matik na ang pagiging kasapi sa social pension. Basta edad 60. May SSS pension man o wala, may GSIS pension man o wala, kasama na po. Otron taha, duman initabi mga tugang sa House of Representative sa session ninda kang nakaaging May 15, 2024. Ulit for the last time. Indigent man o hindi, may existing pension o wala, lahat ng senior citizens meron ng pension. Uulitin ko po, ibig sabihin, matik na ang pagiging kasapi sa social pension. Basta edad 60. May SSS pension man o wala,
may GSIS pension man o wala, kasama na po. Ano ang masasabi nindo kay ni mga senior citizen? Matik na bagada pag nag-edad ka kisisinta, matik ka na tabi, Sir Javier Bonsa. Kasabay ka na duman sa social pension. Sain ngaya kukuahon ngaya ang pension na pirak. Good morning tabi sa imo Ma'am Tuason. Dahil kapaman digdi ka tabako kapaman senior citizen. Saka ka na magproblema pag senior citizen ka na. Gari magdodorula kayo ni sa mga senior citizen. Diyan nga ni so pigpili sa social pension, may mga pobre pang mga senior citizen anday nakasabay diyan. Ngunyan, dako lang kahaputan. Dako lang kahaputan. Sain nga kukuhaon sa pirak. Sain nga ya. Papaano nga ya ini? No rin itatao ini. Sabi duman sa sesyon sa House of Representative, matik na. Pag nag-edad ka na kisisinta, kasabay ka na sa social pension. Indigent ka man, or may GSIS ka, may SSS ka, kasabay ka. Magdodorola kayo ng mga senior citizen naman. Siguradong puputaktiw naman ini ki reklamo, lalo na so yaon dyan sa DSWD. Ngunyan nga ni ngaya, pag medyo malakas ka duman sa naglilista, maski ngaya so senior citizen ngayang bako man indigent, kalista ngaya sa social pension. Nganing daing na kiiringgitan, ramason man ang talaga, kudi, pauno. Dapat pribiliyo na bagay ni kan mga senior citizen. Kumbaga pagtao na ini ki taong unra kan mga kan sa tuyang gobyerno sa mga senior citizen kang inambag maninda sa satuyang digdi sa ibabaw kang kinaban. Pag nagsisintanyos ka na baga, ngaya panahon naman siguro na tawan tamang kipalubag loob sa mga senior citizen. Although, gura naman sa na yan, Sir Paul Bibal, pag makarampanyahan nga ni, ang padabaon ta ngaya sa mga senior citizen. Kamo ngayang prioridad ko sa sakuyang programa. Kadaklan baga, arog kaya ng mga politiko. Arog ka ng mga politiko para dabaon mingay ka mo mga senior citizen o dapat nga igwa ka mo ki social pension, may pambakalaman ka mo ki bulong. O yan nga ni sa mga rural health unit, daing bulong. Pero pag abot ki karampanyahan, Sir Paul Bibal, ang pigsasabi ninda pag nagkakampanyahan, prioridad ko ang salud kan sa kuyang mga kababayan. Mala, sa mga health center nga ni, maski bulong sa kalintura, wara. Yaon sa na dyan kung mapabipi ka. Iyo sa nagari ang gibo. Iyo na sa nagari ang serbisyo kan mga rural health unit ang unyan si Javier. Pag magdyan ka, pwede ka dyan magpa-blood pressure. Pag magdyan ka, resita ang abuton mo. Baka pag nag-senior ako, baka ngayon pag nag-senior na ako, ang panukalang yan, tulong taon pa. Kaya, alat-halato nindo maging senior ka mo. Kundi, sabi nga ni Junjun,
So, lula ko nga ni ngayon, 92 years old na, ni singkong duling, dahil man niya nakakuha. Oh. Di ba? Magayon nun sa mga pigpaparasarabi kayo ng mga politiko, pero sa totoo, dahil man kinangyayari. Sa totoo, dahil man kinangyayari, puros paalpog, sabi ni Sir Javier. Mauragon baga pag nangugon, gabos na senior citizen poon, 60 anyos. Kasabay naman kamo sa social pension. Gurano na ang social pension nyo yan? 1,000 ng bulan? Yeah, 1,000 ang bulan? Takang inot baga 500. 1,000 na garing ngunyan, quarter lima ng tigtatao. Minsan, naitatao, kabangaan na kang taon. Ta supundo nga ni kung hain supundo na papaduman. Anene, andali ha, pariparo man databi sa baldo dos hanggang ngunyan databi ang mga harong wara pang mga kuryente, kahaloy-haloy na tabi sa relocation niya to. Panahon na yato kang bagyong riming. Hanggang ngunyan, wara pa dang kuryente. Sa inini, sa baldo dos hanggang ngunyan day tabi dang kuryente. Irakman. Ayunda. Kumusta? So, social pension, 1,000 ang bulan. So, may mga SSS, gari ang pinaka nakukuaman sana sa SSS tabi, Sir Paul Bibal, gari, mga 2,000 ang kada bulan man. Gura no masanang nakukuha kan sa tuyang mga senior citizen na pag buminakal kibulong, kulang pangani. Kulang pangani. O ano nga niya nakaipuan kan mga senior citizen? So maintenance na bulong, kulog sa rayuma, kung kulog kung sain, kulog kibuot. So paano na? Mga bagayunon ngaya ang pigpapara sarabi ninda, huyan sa mga wanted, dahil ninda na kukuha. At nakadulag pa nga ni Susaro. Nakadulag sa mayor kang Bamban. Sir Bobby Padua, nabangan gwardyado na, mainito na pigurunan dyan sa Senado, digdi sa Pilipinas, o pigpapabantayan na ito na dapat niya day kay makaluwa sa Pilipinas, umala yan. Bakong kang pitsa 18, nakaluwas. Wala na sa Pilipinas si Mayor Alice. So Mayor kang Bamban Tarlac, ailing na nindo yan digi sa Pilipinas. Only in the Philippines. Ilingan na po nindo. Maeleksyon na naman. Irak man kan mga senior citizen pagpaparaturugaan sa natabi nindo. Bata bagan mga senior citizen matinurubod-tubo doon. Sir Alan. Sir Bob Padua. Bakong bistado mo pa si Sir Ramon Nakaliha? Sir Bob Padua. Ang mga senior citizen matinurubod-tubo doon. Pag tinurugaan mo yan na, oy, kamo mga senior citizen, payabaon mi kamo. Payabaon ko kamo. Igwa ko ki mga programa para sa Indo. Susman, ang pag-eleksyon kayan, isusurat katulos kan mga senior citizen. Tapos sabi ni Sir Javier, puros masa na ngaya paalpog pala. Kang nanggarana na, kang nanggarana na Sir Bob, day nalingaw na sa pangako sa mga senior citizen. Kung matigbak sa senior citizen, sakaan maduman sa harong. Sa mga politiko, ngaya dumanon ta daw, ngaya sugurang duman, tabata ngaya dakul ang pamilya ka ito. Iyong nga ng pahit kan mga politiko. Pero ngaya kung hayaon sa ospital, dahil pakilabot yaon niya sa ospital, kay puan niya ki ayuda, kay puan niya ki bulong. Dahil yan maduman Sir Javier sa ospital.
Pero kung natigbak na, tapos dakula sa pamilya, maasikaso na so politiko, dumanon tadong ito, bata da ko lang pamilya ka ito. Ipangyari tabi Ma'am Edith Palacio Relino. No rin nga ni so piyesta dyan sa Indo. No rin so piyesta tabi dyan sa Indo, Manay Edith. Dyan sa ano yan? Sa anong lugar nindo yan? Malabog. Yan sa Malabog. No rin. Dahil man sinabi ko no rin effective. So effectivity, tama. Iyo nga ang problema tabi, Sir Mon. Igwa yung kiiluwas na so implementing rules and regulations. So IRR. So IRR. Papaano? So guidelines kung papaano. Duman nagdadarawagan pag-iluwas na so IRR. Magayunan nga ang batas na gabos na senior citizen, ito pala, pagluwas kang IRR, so implementing rules and regulation tabi manayid na barkilya saba, wara na duman so may mga social pension, so may mga pension, duman na wara so mga igwan GSIS, SSS, pero duman sa batas na pigsasabi, lahat matik na, mala yan. Pag-abot kang pagluwas kang IRR, duman nagdaraogan. Duman nagkawaral takso igwa ki mga pension sa GSIS, sa SSS o kung saan pa man. Sabi ni Sir Javier Rica, man daw nga tawan ki tig 50 million kung dae ka padulagon. Sa 31, sige. Si Ma'am Edith nga ni, dahi man da siya. Baka igwa ka man kaya ki pension sa SSS o kaya sa GSIS. Dahi ka talaga makakakuaman duman sa social pension na mananribo man ko ta ang bulan. Dati 500 din ang bulan. So social pension kan mga senior citizen ngunyan, garisan ribo naman. Pero yung nga, igwa ki mga qualification. Dahil ka maka-intra dyan. Kung medyo maluya-luya ka pa sa paralista, dahil ka dyan ka rin, sutupad. Petsa 31 pa lang sa sunod na Sabado ang piyesta dyan sa Malabog. Baka lamang makapasyar na ako dyan. Makapasyar na ako dyan tabi Manay Edith. Ang problema, taday ko aram. Kung saan? Maluyahon na pati ko maghanap ngunyang kang haraw. Paano man ngaya kung magkaigwa ki pension na dahi nga ngaya akong trabaho. Abi ni Manay Edith, hiling mo na yan. Kundi iyan ang problema. Saro pa dyan sa paralista. Alat ka, miyembro ka kang senior citizen. Kasi once na nag-senior citizen ka na, may mga requisitos man da. Halimbawa, 60 anyos na ako, una mo, senior citizen ka na. Kaya puwan mo ka rin magparehistro dyan sa barangay nindo o kaya sa munisipyo nindo. Ganing registrado ka ng senior citizen ka tapos may ID ka na. Pero kung ngaya, 60 na ngaya ako, senior citizen ka na sa imong pagtubod. Pero dahil ka man naka-record. Tagwa ka rin ka sa barkada ko nga ni, ugmao na siya, ta senior citizen na siya. Pagilingan niya duman sa listahan, dahil man siya ka-intra. Natataday nga ako dyan ka-intra. Nga nagpalista ka. Nga nagpalista ka. Gari mapalista ka, tapos gari may organisasyon man gari ya. Ngayon dyan sa barangay nindo, may presidente man ka mo, may mga official man ka mo, tanganin sa presidente dyan sa barangay nindo, iyo man ang nagkakapot kang listahan, tapos siya man ang in-charge kan mga impormasyon na dapat i-disseminate duman sa mga senior citizen.
Maparistro da tabi sa barangay, sabi ni Sir Javier. Takong magpaparahalat ka sana dyan sa harong mo, 60 anyos ka na, senior citizen na baga ngaya ako. Pagiling nga sa record, day ka man nagpalista. Ikatabi manayid na, nagpalista ka na. Manayid na Barkilya, nagpalista ka na. Oh, no. Magpalista ka na, tanganing maging membro ka na kang senior citizen. Iyo yan. So, kaipuan tatabing klaraduhon iyan and kaipuan tang magalatalat kita kan so itong IRR, so implementing rules and regulation ka yan, napigsasabing yan. Taba katabi makidibati na kita dyan, makiiwal na kita dyan, tahuto nga sinabi nga ni Congressman Arog kay ni, nagabos nga yung 60 anyos, kasabay na sa social pension. Paano ka man nga ni maka-entra dyan sa social pension, na day ka nga ni nakalista. Yo. Sige. Maarog ka mo kang nida. Arog ka mo kang pag-aadal kang nida na pigbubulingon yan sa social media sunida. Yugo-yugon mo 21 pesos ang budget sa kada pagkaon, 3 beses ang aldaw, 64 pesos. Pati si dating senador so agom ni Sharon si Seto. Si Saingani so agom ni Sharon kunita. Manayid na. Teka pag mga artista kabisado mo. Si Say so agom ni Sharon kunita. Kompleto igwatabi ako ki ID senior, voters ID, birth certificate. Ayo, sige. Pero dapat kalista katabi dyan sa barangay, tapos sa barangay, tapos dyan sa munisipyo. Manay-edit, pa-follow up mo kung nakalista ka sa barangay, kasi si barangay, yun naman ang matransfer kang mga senior citizen dyan sa barangay nindo, pasiring sa munisipyo. Yeah. Tanganing takong day ka nakalista, day ka man talagang kaparahalat kakayan, natigba ka na lamang, day ka magkakuha. Hindi man na. Kulog lamang ka ng bot mo. Sisay swagom ni ay, manayid na. Sisay nga ni swagom ni Sharon Cunita. Bako si Gabi konsip, bako man si Gabi, ano man. So politiko, na senador man nga nito. Si Sai, si Richard bako nga ni si Richard, ini man na. Bako si Richard Gomez. Si Gabi. Bako si Richard Gomez. So agom ni Sharon Cunita, senador dati, senador o senador pangunya. Ma'am Minda Borromeo, good morning. Ilingan nindo sa nagruluwas ko niyan sa social media. Bata madalion na magluwas sa social media. So, pag-aadal kang nida. Sabi ni Ma'am Minda si Kiko Pangilinan. Sabi manimit Edwin Sistina, Kiko Pangilinan. Okay. Nag-order si Kiko Pangilinan sa sarong restaurant. Itinao sa diyo to na kaldero. Ay, yun na nga yan sa 21 pesos. Sus Maria Jose. Matindi sa pag-adal kang nida. Sarong karakanan kang Pilipino nganing masabi na bako kita tio sa pagkaon, ang budget mo sa sarong aldaw, 64 pesos. Pagluwas duman saron sa diyoto no kaldero, pagbukas sa diyoto maluto. Ay pangyari talaga di. Nabuli tuloy apod ka ini. So pag-aadal kang neda. Sige, gari may signal muna kita sa luwas. Yaon si PM Tony sa linya. 20 minutos tabi bago mag alas 9. Nasa linya si PM Tony. PM, maray na aga sa imo. Please come in. Yes, tabi sa Mox. Good morning. Kasi nga, just marahay na pag-aaga sa kayo ng parantabay. Live ko tabi sa Mox na pagka-morning sa Bakakay East.
sa Central School. Para hindi siya pinag-isabibong Karagumoy job fair. Kasabay init namin sa Moxino kan pagsilipal kan Karagumoy Festival. May makakasabay kita ngayon na pagkamuning sa party kan Teso Bakakay. May siyan to kami sa Moxino. Anong mga agency ang kasabay din busy sa mga target na o sa mga pwede na magpartisipan, magsabay din busy na gigibuhon na job fair na pagkaaga, hindi sa Panawan kan Bakakay. Good morning kami sa po sa programang Serbisyo sa Paro kan Bicol na TV. Hello po, good morning everyone. Hello, good morning Tabi sir. Sisay po Sisay po ang peso officer kang Bakakay. Actually po sir, ang personal manager namin po si Sir Andres Parceriano Pat, still busy po ngayon sa office. As of now po, this is Vince po, one of the staff of Peso and LG Bakakay po. And we're still waiting for other companies to arrive. And later po, mag-start na din po ang job fair po. Yung job fair po natin is one of the event of the Karagumoy Festival. Starting po yung Karagumoy Festival natin noong Monday po and continues po yung event natin. Sir Vince, igwa po ki mga local na madyaran or igwa man kita ki mga para sa international para diyan sa jobs fair po nindo. Yes po sir, meron tayong overseas and local mga establishments, mga agencies na nandito po ngayon ay invited natin po sa job fair. Very good. Very good. Oo, so at least dako lang tabang iyan dyan sa mga taga Bakakayanon Tabi, Sir Vince. Yes po. Dako lang po yung tabang na po. Even though hindi po taga Bakakay, welcome din namin po yung mga lahat ng graduate na kahit hindi pa po graduate, staff po, as graduate, as long na po, welcome po sila ng mga agency or establishment po. Opo. Alimbawa kung hindi taga dyan sa Bakakay, welcome po ba dyan na pumunta dyan sa jobs fair po ninyo? Yes po, they are very much welcome po na mag-join sa aming event po dito sa Karagumoy Job Fair po. Okay, sige. Anong oras yan mag-uumpisa at hanggang kailan po yan? Honestly, ang starting po talaga natin is 9 AM. Pero Filipino tayo, mga 10. So hanggang... Tapos ang end po natin po until 5 PM pa naman po. So as long na may mga mga job seekers na naghahanap po ng trabaho, we are still open po ng dito sa Bex po pala tayo, sir. Apo. Ano po yung venue? Ano po yung venue para sa mga nakikinig sa atin? Ang venue po ng Karagumoy Job Fair natin dito po sa Bakakay. Sa Bakakay East Central School po, sa Covered Court po. Ayun, sa Bakakay East Elementary School Covered Court. Punta na lang po kayo yung mga naghahanap ng trabaho. Ngayon lang po yan na araw na to, Tabi, Sir Vince. Yes po, one-time event lang po ito. Ngayong araw lang po, maghapon po. Ayun, okay. So, sino na ang mga nandyan na mga kumpanya? May mga taga Manila ba or mga local lang po dito sa Bicol? Mga local pa lang sir nandito. Nandito na po yung LCC, Sutherland Global Services Incorporated, Placewell, overseas po sila, and Lucky 5-Star and Children International Bicol Incorporated po. Yung iba po nag-confirm na po na on gawin na daw po sila. Opo. Kasi may mga ibabaga na pumupunta din talaga sa mga opisina ng Peso. Yung mga sa Laguna, Batangas, maraming mga ganyan naghanap ng mga trabaho. Mayroon po diyan sa inyo? Actually, sir, na-invite po talaga kami from other provinces. Kasi sir, hindi daw po pasok sa schedule nila yung event natin. So, ganito, ang mangyayari na lang sir, magkakaroon na lang po sila ng special recruitment activity. Yung mga agency na po iyon. Pero open naman po ang ang Peso Bakakay page na kung saan po nag-post po kami ng mga job opportunities for them po. Halimbawa, kung mayroong silang schedule, so ipapaalam nyo na lang dyan sa page nyo sa Peso Office kang Bakakay. Ayun. Very good. Sir, sige Sir Vince, unless otherwise may gusto ka pang sabihin, go ahead po. Hello po. Hello everyone. Welcome po namin kayo to join sa aming event, Karagumoy Job Fair 2024. Mga invited namin po ng mga agency establishment, either it's local and overseas. We have
One First General Solution Incorporated, Avon Cosmetics Classified Credit Corporation, Placewell International Services Corporation, Sunwest Incorporated, Liberty Commercial Center or LCC, NAPCOR Telegraph and Manpower Services, JNT Express, Satellite Global Services Philippines Incorporated, SM Legazpi City, Honda Philippines, Mayun View International Manpower Services, and Children International Bicol Incorporated. Ang dami pala. Ang dami pala, Sir Vince, ano? So talagang maraming makukuha na mga naghahanap ng trabaho diyan. Yes po. Thank you very much, sir, sa oras na ibinigay mo. Maraming salamat and good luck po diyan sa inyo. Thank you so much din po. Okay, sige. PM? Yes, kami Sir Mox yan, ano? Kadakol tabi Sir Mox ng mga engine ang nagparticipating din. Kaya, dako lang oportunidad din tabi Sir Mox, lalo na naman sa mga naghahanap ng trabaho. Iyo. Dako lang para sa mga taga-Bakakay, kundi iso mga hali man sa ibang mga banwaan. Welcome tabi Sir Mox. Na magpasiring mo din ang pagkaaldaw at ngayon sa nini nagigibuho na job pero hindi sa Baluan dan Bakakay in connection din tabi sa Mos Giraray kan Karagumoy Festival. Iyo, ara mo tabi PM sa mga naghanap kitrabaho baga minsan ang iba gusto so digdisan na sa rani. Iyo, may iba man na abo ninda maparayo tayo na gani tigiisip siyempre sa pamilya arog kaya. Di dyan sa nangay kita sa harani kaya go dyan ki mga available na mga kumpanya man ang pwedeng applyan. So iba man na gusto suman sa rayo, ikaw man. Ta gusto niya man maparayo kay misis niya. Dakon kaya Nakol kayo yung tabi na nabisado kita na at ang ito sa arayo ka matrabaho ito pala nga ngayong maging arayo. Ayun na. Sige. So yan tabi Sir sa mga siyempre libatan na pinangangapudan so diba sa mga nag-alalap ng trabaho sa mga nakatabi sa Satuya magpasiring sa ngayon na pagkaldaw hindi sa Baluwagan Bakakay ngayon nilibuhon ini job fair alas 9 sundo, alas 5 ng pagkahapon. Welcome para tabi sa lumok sa mga college graduate, college undergraduate, out of school youth, vocational courses. So, nag-agi ba tabi sa lumok sa K-12, graduates, graduate. Pwede tabi sa lumok mag-apply. Digdi siya na unambita ng job fair. Ngayon na pagkamunay. Okay, sige. So yan tabi tulmok sa mga tukang pang impormasyon hanggang sa kuwen lokasyon patrol numero 2 Tony Kilisne Kasalog Bicolano worldwide. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Okay, sige salamat tabi PM Tony sa dugang na impormasyon dyan sa Bakakay. May job fair so Peso Office, yo. In connection databi kang Karagumoy Festival dyan sa Bakakay Albay. Di apply na tabi ka mo sa mga gusto magtrabaho tabi Sir Arnel Arellino. Kung gusto mong magtrabaho, apply na duman, pasiring ka na duman sa Bakakay. Pa-assign ka sa Orarayo. Nel, magpa-assign ka sa Orarayo. Nganing buwelo ka. Weta pa, inguwahong ko daw ngunya na piyesta dyan sa Indo, makapasyar ako. Dahil pa ako nakadyan. Dahil pa ako nakapasyar dyan sa Indo. Rarampangan lamang kita after kang pirang dekada kita dahil naghirilingan, nagharampangan. Siguro mga 2 dekada, adi. Si Tony Boy nga ni maurag na kang last kaming maghilingan ni Tony Boy dahil pa nakakalakaw ngunya si Tony Boy gari nagtuturo tumbling na no Nel, si Tony Boy, gari gusto naman sunudan si Manong Kaloy Yulo. Malay mo si Tony kung maging gymnastic man ini,
magpait man ni sa gymnastic. Ano mo yung manan maging milyonaryo dyan sa Indo. Ayo, konsilo, karestoryahan lamang kita. Total, ano yan? Pitsa 31. Sabado yan. Baka lamang malugaran kita kayan. Makapashare ako dyan sa Indo. Ayo, so dit naman sana, 9 minutos bago mag alas 9. Dit na sanang minuto kita. Madali yun ang 2 oras na. Di balikan ta so pigaristoryahan ta. So mga senior citizen tabi, medyo data muna pakaseryosohon yan mga baretang yan. Laton ta muna so guidelines kayan. At kadaklan man na bata sa tuya, dapat igwa ki guidelines. Yo? May guidelines po yan. Ngunyan, puton ta kung noarin itatao kung kasuarin tapos kung may budget na ba yan. Yo? Takong nasa House of Representative pa yan, masakat pa yan sa Senate. Yo? Kung pigurulayan pa sa nandaman sa Kongreso, kaipuan pa ka ng pag-approve naman sa Senado. Yo? Tapos pag-approve sa Senado, pipirman man po yan kan sa tuyang presidente. Dungan sana. Ngunyan pag pinirmahan na kang presidente, maluwas na po kay itong si pigapod na IRR. Yo? Kaya tabi sa mga senior citizen, de tabi ka mo magtaram tulos. Ay sabi nga duman ka, sabay nagabos, matik nagabos. Baka makakuha tabi ka mo kakaiwal. Yo, Ma'am G, Balyaran, good morning tabi sa imo. Yo, kundi, pag-urulayan ta naman sana, medyo ang inot na minatrending talaga sa tuya, napaka-effective na talaga mga tugang ang social media. Hilinganan nindo, sunida, suminikaton sunida. Sa pagluwas nindakan sa indang pag-aadal na ngani databi day masabi na tios sa pagkakan ang sarong Pilipino, igwa ka sa nangayaki 64 pesos kada aldaw, bako ka na tios. Ma'am G, natubod ka daw kaya na 64 pesos mo, magkanigo daw yan sa pagkaon mo sa sarong aldaw. Supriso nga ni da, 75 pesos ang budget kada aldaw. Supriso. Supriso, 75 pesos ang budget per day. May libre ka pang bantay. May libre ka pang bantay. Kain tulog ka lang. Maringay kayo ni magpapriso. 75 ang budget kang priso. Ikumpara mo nga yatabi Sir Art Gomez, duman sa pigsasabi kang mga taga-NEDA na 64 pesos ang budget kan sarong Pilipino na day mo pwedeng apodo na tio sa pagkakaan. Okay na nga yan 64. Sabi duman nga, gurano sa kape? Naso mga mahilig bati sa mga barkada mi sa media na mga mahilig sa kape, nagpaparaharanap ki kape tabi Sir Art. Naso 4 pesos na kape. Wala naman niya kaya 4 pesos ko niya na kape. Maray ko nigwa ki mga puro preskon, talibre nga ang kape. O kaya magpa-share ka dyan sa opisina ni Sir Art na Gomez. Libre ang kape dyan. Pero kung makape ka ngaya sa mall, kung saan, ibaba na ang 60 pesos o kaya 70 pesos ang kape. Sabi ni Ma'am G, dahil lamang ngaya ako matubod. Pwede pa ngaya 50 pesos sa rungkakan, dahil pa ang soft drinks. Dahil pa sigurado kung maray o kaya may nutrition kitang makukuha duman sa pagkakana, mababakal ta sa araw ka. Sabi nga ni, gura na ang bunay-ngun yan. O ang bunay-ngun yan, gariso pinaka-barato, 10 pesos, sadit pa yan na bunay. Ayo, o di mabakal kang bunay. Lagaon mo. Gura ano sumaluto. Kaya bagahuto si Kiko Pangilinan, trending ngun yan sa social media, nag-order ki maluto, ang itinaotabi, Sir Art, so kalderong sa diyuton,
na may laog na maluto, tayo na ngaya ini ang 21 pesos ngunya na maluto. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sarumbang Serbisyo asin reparo. Nakadangog ako, hinunimin sa rumdamdam sa luba ko, katurugan bako kundi si mong boses iyo pala. Yo! Sa rumba Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Only in the Philippines. Ano na nangyayari sa toya? Mga tugang 4 minutos tabi bago mag alas 9. So digdita naman po muna para mentras natatapuso na sa tuyang programa. 12.50 baga ngayon siya kang 3-in-1 na Nescafe sa Robinson. Dogi tabi Sir Art sa mga barkada ta sa media ng mga parakapi. Adi, kami nga ni keto nara Direk Edwin tapos ni Papa Tam. Naka-check-in kami sa Pandiurag na hotel. Ngunyan, makapikuta kami duman sa hotel. Mahalon suko pitabi Sir Art. Ang buminaba kami sa hotel. Duman kami sa bangkita. Duman kami nagkape. So ang paratinda duman kikape. So may termos. Duman kami nagkape. Kaming tulo si Direk Edwin, si Papa Tam. Duman baga kami o nagkape. Sa gilid kan tinampo. Sigwa baga kibit-bit na termos. So paratinda. Barato so kape. Pag duman sa hotel, Jesus! Ma-high blood ka sa presyo. Nagkape baga kami sa gilid kan tinampo. Mahilig kaya magkape si Direk Edwin Peralta tapos si Papa Tam. Paano tayo? Sa pangaran po ni Maestro Neil Adtuon, ang samuya pong station manager. Sa pangaran man ni PM Tony, nagpaabot nin bareta dyan sa Baka Kayalbay. Sa pangaran po kan sa tuyang mga katuwang sa programa, yaon po dyan ang MBY Dormitory kay Madam Maylin, kay Vice Governor Ate Glenda Ongbongao, City Councilor Riner Burse, Cons Irene Morales Pahot, Mayor si Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila Kang Malinaw, Capos Bilo Lotto Outlet kay Busbab, thank you. Sa pangaran po ni Dugabos, mga parantabay niya to paki-like and share na lang kan sa tuyang programa para mailing man po kang iba. Mag-iribanan po girare kita sa aga 7 to 9. Digdi po sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ako po ang sa indong lingkod, ang sa indong servidor, asin taga Reparo, Manny Moxea po ini. Si Mr. Hulbutana. Sa aga naman kita mag-iribanan 7 to 9. Adios amigos. Domo arigato. Bye-bye. Ingat po kita gabos. Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay
kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.